Iyo yo sifa le mdrume, hudjambilwa ka, pvanu hari fulani apvo he mdrume, apvo ho mdopve mdrume. Na pvala te mwanamme ula hata kudja paro lala we naye. Utsodja hutrangazwa ho mdjini. Husidjiniwa no mdji. Uka hari wende wamtowa ho dahoni. Ça fait mal au cœur. Audja hwambilwa uka hari pvala fulani hatowa mdrume ula ho dahoni. Na pvala zila ndrabo. Hata kudja paro lala we ne mwanamshe wola. Hata kudja kana mba ndrongo we naye. Sha hutsodja hutrangaziwa ho mdjini. Hudja hutrangaziwa harimwa yentsi. Ili utsosidjiniwa. Hutswa ni upanda bi. Wallahi, c'est très dur. Iyo nde mana milo ka dhambi la mndru yakaza mndru ndrabo hosoni mwa Mwenyezi Mungu, lo dziro rahana milima yontsi pia uka, le dhambi, yo tabisha mndru roho. Dhambi. Mndru akaza mndru ntrambo. Ilo dhambi tsena bole mbele ya Mungu rahana milima ne ze montagne. Subhanallah al-azim. Ilo dhambi bole, dhambi dziro swafi. La hawla wala quwwata illa billah. Lo utabisha mwanadamu roho. Lo utabisha swafi. C'est très dur au cœur. Mtrume Musa hasubiri. Harésisté. Mtrume Musa hasubiri, harésisté. Nele baya, harésisté. Mtrume Musa hahimi ho tongweni, harésisté. Situation ema hiyo Mtrume Musa hadaza. Haomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, nisitiri bo Mwenyezi Mungu. Ya Allah, nisitiri mi nde mtrume wahaho. Ngaliya Mtrume Musa, mi sûr ke matsozi ya mshindi. Je suis sûr. Ça sûr, ngami sûr ke matsozi ya mshindi Mtrume Musa. Ho tengweni ye dunia, mi sûr ke Mtrume Musa, ye matsozi ya mshindi. Hata yadjoka udéfendewa. Hata yadjoka uka innocent. Sha ze ndrongo wizo c'est dur, zitouche roho. Mndru asatabihe roho. Ye roho wiyo yisai, c'est très dur. Ka mndru akazwa ndrabo. Mndru yakaziwa ndrabo yatsuzifanya. Yo utabishe ho swafi rahana eka mndru azifanya. Eka mndru azifanya, mndru katabiha hako. Eka mndru afanya ze ndrongo, mndru katabiha. Mndru tabiha mbapvi tete. Sha eka mndru kadjafanya ze ndrongo, hakaziwa. Yo ka dur swafi rohoni. Hata mndru shindwa, mndru kashindwa répondre. Hata mndru damba, kutsona kozi la kweli kukatsurongowa. Zo udépenser mndru, hata mndru kashindi ya répondre, hata mndru kadjungwa mbodje. Hata mndru kadjungwa mbodje, mndru shindwa. Hata uhenda ho uhimi, mndru kashindi ya djidéfendre. Mndru kashindi ya djidéfendre. Wakati ndrongo izo, isa ye cœur ngiyo dur, yani isa ye dépenser. Mndru kashindi hata djidéfendre, hata mndru amba bese bala zila kweli. Ba ngono hata katsushindo rongowa, kurongowa. Hata mndru kashindi ngwambo. Ze ndrongo zo ka dépenser. Subhanallah al-azim, wa atubu ilayh. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Mtrume Musa alayhi salam, haomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, mi nde mtrume waho. Nisitiri mtrume waho. Hosoni Bani Israila ntsi nyangu. Linu kafa dziro hosoni Bani Israila. Lintsi kafa djangu. Ya Allah, nisitiri. Mtrume Musa hauzisa e mwanamshe ho tengweni. Mtrume Musa hamuzisa, ayyatuha al-mar'a. Ewe mtru mama mwanamshe. Mwangalie shile ze minutes baka tsi hule no hisa ze minutes, il reste un peu. Shile ze minutes baka zindro za hisa, shile watukufu. Hamuzisa, ayyatuha al-mar'a. Ewe bo mwanamshe. بحق لا إله إلا الله. أسألك بالذي, ngamhuziso ha Mwenyezi Mungu. E mimi Musa, هل زنيت معك؟ Etsilala mi nawe? Etsifanya zina mi nawe? Etsilala mi nawe? Mwenyezi Mungu yapveha ye tufani. Yapveha ye madji yala yaheya. Huka pvala huono ye madji yala. Mtrume Musa nguziso mwanamshe. Huka pvala huono suku ye madji ya mapvandzi yamenye shahula. Huzidjuwa? Tsizidjuwa. Mwenyezi Mungu yabadili ye shahula sharendeha mabibi na makafarati ni zima mwa dhofda, zile mabibi zila. Mwenyezi Mungu yabadili zila. Mwenyezi Mungu yashanje ye madji yarenda damu. هل زنيت بك, hele dzina la Mungu yafanya izo pia, etsilala mi nawe? E mwanamshe, Mungu yafanya izo pia, etsilala mi nawe? E mwanamshe, hatremble bo mze. Mwanamshe, haono kashe, e mapesa, ntsangamie. Mwanamshe bandit, sha hadjireconnaître. Mwanamshe bandit. Wanu ngodjuo mwanamshe, wanu ngodjo parisa mndru mwanamshe bandit. Au mwanamme mlevi. Basi eka yehwelewa haraka, eka humweleza ye uzirenga. Ngodjo ka mndru yaka bandit, eka harenge dini ye huizinga rahaku, raha no la yadjazalwa na dini. Mndru yaka bandit, yaka unwa vinyo, yaka uvura bange. Eka isa hadungu yezo ndrongo. Humweleza darasa hata zimdji hazirenge, ngodjo ka ye ukasure yo swafi. Uka ze ndrongo zimdjao hitswani. Pvala kadjaka urenga par hasard. Ngamzidjuo, wako mtsozidjuo. Eka mwafike fikira yangu, mndru na tapis pvala harimwa GM. E wafike fikira na tapis pvala harimwa GM. Uka mndru yaka muyi, mwanamshe yaka bandi, au mwanamme yaka bandi, eka sa hatubiya hadungwe dini, basi ye hwizingara za kweli. Hata mzungu kafiri kasilimu, ye uzingare dini ndro raha nasi razalwa Waislamu. Mndru mzungu yasilimu, au mndru kafiri yasilimu, basi ngodjo mwona ngina shungu tsosome Kur'ani na, hauka ze ndrongo kadjarenga uka inu, hama mba yahe, hama mila nantsi. Kadjarenga uka rile culturel. Harenge he roho ne niya. Zimdjiya ngu regretter zarira. Ngu regretter zembi yafanya. Basi mwanamshe ula hadjitwaliza. Ho rohoni hadjitwaliza. Uka eka tsamba Musa hafanye zina yezo. Ho trengweni hunu. Mnyezi Mungu wahahe. Yapvehe madji yala yakandza rangamize. Yapvehe zinyama zila zakandza zangamize. Ye madji yaka uhadamu. Ye ba Mungu ngudjo nika usendrini mimi. Mwanamshe waye hadjikame. Yo mwanamshe bandi. Sha hadjitwaliza. Hamba, eka tsi ndo hamba mzaha pvanu na bêtise pvanu. Ye ba Mungu ngudjo nifanya, ngudjo nika usahindi. Mtrume Musa muzisa, هل زنيت بك؟ Tsifanya, kwandru piya wadasa. E mwanamshe hadjibu hamba, والله ما زنيت بك إنك أطهر من ماء السماء. Ndjalala mi nawe bo Musa. Ndjafanya zina mi nawe bo Musa. Sha woyi mna haramu wa Hamana, nde yadja yanika mapesa yaniswaliti, ndjeni hupvweshe uho trengweni hunu. إنا لله وإنا إليه. Woyi mna haramu wa Hamana. E mwanamshe hatowe secret. Woyi Hamana, nde yadja yanipva mapesa, yamba nirenge isho nandzao, sha ngamreleyo le bala Mungu, ba we mtrume wa Mnyezi Mungu, e madhambi yahangu ya umbali bo Musa. Kala woyi mwanamshe bandi, ngu reconnaisse. Hamba, e madhambi yahangu ya umbali, e zina nifanyao mi mwanamshe bo Musa, zo zahangu, ye mvinyo nao, yo madhambi yahangu mimi, Mungu ngudjo nda nihukumu, sha ntsina hudja, ndje nihupvweshe uho trengweni bo mtrume wa kamili, hasibabu mapesa, ngami radhi mperde mapesa, ngamdjoka Hamana kana unipva nafasi, lele jeshi lahahe, wadjo uniuwa nife. E mwanamshe woyi, yarumiya ushujaa, e mwanamshe woyi. Woyi mwanamshe aka bandi, mwanamshe yarumiya ushujaa. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, bo mze. Woyi Mungu atsomsamihi madhambi direct, madhambi yahe piya atsosamihelwa. Ntsudjoka ngamwelewa, woyi mwanamshe yarumiya ushujaa. Woyi mwanamshe yarumiya ubinadamu. Woyi mwanamshe yarumiya ubinadamu swafi. Uka e madhambi yahangu, yau yahangu. Sha ntsidje bo Musa, tsidja tsupvwashe wo trengweni, bahari mi mwanamshe bandi, susu nono. Ususu wahangu, wo wahangu bo Musa. Ubandi wahangu, wo wahangu bo Musa. Sha ntsina hudja nikubali hasibabu mapesa, niupvweshe bo Musa. الله أكبر. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mnyezi Mungu hanusuru ye mtrume wahahe. Eza djiri ndazi. Hamana na Firauna warenge ze décret ndziro, ngebidiyo Musa yaulwaya ndaye no wandru. Amini hauka wasa ngwao wendji, ngwao ndrongo za 600 personnes. 600 000. Tsi 600, 600 000. 100 000 na 100 000, 600 000. Firauna sa renge décret. Wawono Musa sa ngena pouvoir. Musa hasa towe mawaidha. Wandru wamuamini. E mwanamshe ola amba izo ndrabo. Wandru wasa wadjuwa ze ndrabo za Hamana na Firauna uka zila kupréparer watsi ngwazipanga. Wandzo wamenye mtrume Musa. Wandzo wamsidjini. Ye situation ndo ndziro. Firauna hatowa le jeshi lahahe. Hamba namrohe. Mtsaho wandru wa Musa. Maudu pvo ntsi. Na watsindzwa wontsi piya. Mnaramu shintsi hindru Firauna. Firauna amba wontsi piya na watsindzwa. Hamba ile jeshi. Ra mhuu, ra mtiti, ra mdzadze, ra mbaba. Ye Banu Israila yontsi piya. Owadjo baki nde famiyi ya Firauna, ne le jeshi la Firauna, sha ye Banu Israila waamini mtrume Musa. Waamini mtrume Musa, wontsi piya. Ye Banu Israila watsu amini mtrume Musa, na mwarentsi, mtsi wataabishe. Sha haina mndru ya amini Musa. Firauna tsena ha compter, hamba ngwao 600 000. 600 000, wontsi piya. Mtswandza wavuke mdzima. Ngamwandzo watsindzwa. Ye zitswa ne rewa, djau, ndje niwaze nidjuwe ka kapvatsi ya pvuza. Nitsaha waulwawe piya, nerewe zitswa ra Musa, ra Haruna mwananya, Haruna. Re mwananya mdjomba wahe. Ndola mwana wahe mwana mdjomba wahe, ula yaka udéfendre Musa. Firauna sa twedeka. Hamba, re ola mwana yazalwa ni mdjomba hangu. Ndola mwana yazalwa ni mdjomba hangu, yaka udéfendre usiku ula ntsiwe Musa. Piya na watsindzwa. Haina mndru ya amini Musa, le jeshi la Firauna lisa lipangwa pvo masihu. Le trasi watsindze, ngwatsungo ndjo mala hundze, ngwatsungo ndjo mala honi, watsindze wandru wa amini mtrume Musa piya. Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Hapvehe amri wa mtrume Musa. Hambiye mtrume Musa ukaya, Musa, ukhruj. Akhrij qawmak. Akhrij qawmak. Pveza utowe ye kaumu yahaho ne population yahaho amini, ye masihu ya leo yanu, na mwondjile wontsi piya mlawe. Haina mndru na rwaye ro wana piya na mtrawe. Haina mndru na rwaye ro wana, ba wo kwatsufanya mbetizi. Mdzadze ngudjo tsindzwa, ye mwana yatsindzwa, piya, watsungo tsindza piya. Mnyezi Mungu hambiya Musa, akhrij qawmak, pveza utowe kaumu yahaho, pveza. Musa wandisa ndja we parana wambilana wandru wambilwa. Haina mndru arwaya ye o, ngali wa makoko. Na haramwa Firauna shintsi hindru. Na haramwa Firauna uyatsimbi kufuru Firauna. Ye makoko, o wabaye. Haina mndru aralwa ta, ta, ta. Ngwatawao. Ngwaroho Miswiri. Ngwatawao. Ngwendo ndahu, ngwendo Madiana. Hula Madiana, hula mtrume Musa yakaya. Hula Madiana yalola, mtrume Musa yalola. Kamweshelea. Ngwarambiyo sha, ye ndziya wapvirao, kwatsupvira ndziya normal. Ngwandzo wende Madiana, Madiana hula. Sha eka wadopvira ndziya normal, le jeshi ngalidjo waza, ngalidjo watimiziho. Ketsubidi wapvire ye normal, ye route normal. Ngwadjo hulwa wafe. Ngebidi wapvire harimwa milima. Wadoshiliya milima. Imagine mndru koko. Kwatsundjwa wapvira ye ndziya normal. Angalia, imagine situation madiyo. Makoko, wabaye, wanatiti, hata wandru wa hamsao, mndru arwaya. Même mna mwana wa 2 mois, 3 mois, lazima urwaye. Sinon ngutsindzwa. Sinon c'est fini, c'est fini, c'est fini, ngwatsindzwao. Haina mndru arwaya, o wakauzaya warwaya, ye makoko, ye mabaye. Warware milima yo bo mze wakahenda, wende, wende. Leta silidja. Firauna hambiya le jeshi, namdjiye ho midjini yo malahoni mtsindze mnere zitswa. Le jeshi wandjo malahoni kapvatsi hata mndru. E malaho yaho Waislamu waamini Mungu wala Banu Israila waamini kapvatsi. Wapveha ze reporo ha Firauna. Wala wandru warambiya watrawa dunga na Musa. Firauna hamba watrawa. Hamba owandru wa Musa watrawa. Firauna hamba إنهم شرذمة قليلون. Hamba wandru mapvititi. Wao 600 000. Nambale le jeshi, ila sa libaki hunu, ribale groupe ya jeshi, riwadunge. Eza barindi, ketsubidi wavuke hata mdzima. Piya ngwariwatsindzao. Kapvwana uvumbulwa Mungu tsena duniani pvanu itsotsi ndami Firauna. Haramwa Firauna. Dje, nariwarentsi ba wasa wendzao kwana uka Egypte. Firauna hamba no. Ngwadjo enda wasilimishe wandru wadjiyo. Wende watre usilamu mndru wadjiyo. Wende waeleze wandru ukaya ngapvo Mungu mndru wadjiyo. Ye décret, ketsuandza pvwake Mungu duniani itsotsi ndami. Ngariwadungao. Bo Firauna. Wawasa watrawa henda zao harimwa malaho mndru wadjiyo, nariwarentsi. Kwapvaha waroha harimwa ufaume wahao. Wasa waroha Egypte wende zao, Firauna hamba no. Wafo piya. Si tsotsindza piya. Kapvatsi udjo vuka, ngari watsindzao piya, ra Musa, ro watsadze piya ngaritsindzao, kapvatsi. Firauna hadjusa le jeshi la hama na trende. Firauna bala le jeshi hawadungu. Subhanallah. Firauna wadungu dingoni, ngwendao, ngwendao, ngwendao. Wende hata tsawale, wawawono. Emana waparisa sabari, ku Firauna wapasha shevali. Na wala masikini ngwendo he mindru, ye ngwadjo ufanya. Ngapvo wapasha mba ngamia, ngamia ngendo hamba. Wasa kwatsina, wadzadze ngwendo he mindru ye makoko, iho hata hanga. Waparisiwa direct, iho hata hanga, mze. Combien minutes? Shevali zendo mbiyo na mdzadze wendo hamba pvi. Mndru koko yarwa mwana, na mndru mbaye yarwa mwana, wandzo warwa re milima pvire. Le jeshi lisali waswili. Beshwa mndru hapvo masihu. Même mfanya 2 jours, Firauna, iyo ndro ndo mbiyo bala ze shevali za wendo mbiyo. Ngamdjo kufanya. Musa wawaswili harimwa ila bahari yambwao Al-Bahrul Ahmar, la mer Rouge. Wawaswili harimwa la mer Rouge. Nde la mer Rouge, nde bahari, la mer Rouge. Bahrul Ahmar. Owandru wa Musa wontsi pia, nde wala Banu Israila. Na pvalo wendji, wala waamini Musa, ili wavuke ne leba la Firauna. Pvanu ngapvo walo dawo na Musa waamini Mungu za kweli. Wo mbapvi titi, un peu. Nde le majorité. Yo Shifarantsa swafi yo. Le majorité. Apvo kapvatsu djamba kafunda rongowa na Shifarantsa. Le majorité. Walo hadisi hawo. Owendji wahawo, wala waamini Musa, wavuke ne leba la Firauna. Tsudjuwa kamwe hadisi. Hauka Firauna kawatabisha, kawarenda kufa, halafu watso amini ili wadunge Musa watrawe, basi. Halafu wontsi pia, waisha wandru wapvo wadja ule jeshi la Firauna pvo lidja. Mwenyezi Mungu ngwelezo harimwa Qur'an. Hamba hindrini: فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. فلما تراءى الجمعان. Mwenyezi Mungu eleza, wakati ze groupe mbili zaparisana. فلما تراءى الجمعان. Ze groupe mbili ziparisana bo mze. Musa, nde no wandru wahe, waheleleya bahari ho usoni. Waheleleya bahari, la mer, bahari ho usoni. Iyo ngwadjoka utalala. Ho dingoni Firauna ne le jeshi lahe. Ho usoni bahari mzame mfe. قال أصحاب موسى. Owandru wa Mtrume Musa, wambiya Mtrume Musa uka قال إنا لمدركون. قالوا, wamba, إنا لمدركون. Risa riparisiwa. C'est fini, ritimu, risa riparisiwa, ritimu pvanu. Risa, risa. إنا لمدركون, risa riparisiwa. Kapvatsi shuwa. Wakausha Musa wontsi pia amba, إنا لمدركون, risa rizingaulwa. Firauna ngo dingoni, ye bahari ngi usoni, kapvatsi pvo traliya. Mtrume Musa wayeshe, wandru waka pvala pia wandje uhara. Pia ye Banu Israila, 600 000 personnes. Ye mndru yatsureleya Mtrume Musa, ne mwana yazalwa ni mdjomba wa Firauna ngo harimwa ye liste. Mwenyezi Mungu akahumvukisha. Nde mwana ula protégé Mtrume Musa, nge uhara harimwa ile jeshi. Nge pvwadzima no wandru wa Mtrume Musa, hakauvuke bahari. Allahu Akbar. Mtrume Musa hadjibu wandru pia hamba, قال كلا. Mtama Mngu tsi, kala tsi ha. Ye amini Mngu tsi mtovu. Mtrume Musa hangale bahari ngiyo hosoni mwahe. Kapvatsi shuwa. Kapvatsi pvo traliya. Firauna ngo dingoni ne le jeshi ngwadjao. Wandru pia wandje wa tremble. Musa kadja tremble. Ye amini Mngu kado kamhara. Ye milango na ibalwa pia. Mngu yetsohubula mlango mndrwadji. Zililiwa ze ndziya pia, Mngu yetsohubulilia ndziya mndrwadji. Kana tabu hata, Mngu yetsohubulia. Mngu katsina zimshindao. Mndru kado djitsindza twamaa. Mndru kado katika tamaa. Mndru kado amba, pvanu ye mabwade yanu katsolawa. Danger, attention. Shirk. Pvapvo usi mshiriki Mungu. Mndru kado amba kabofu ye bakolo wade unu ngaudjolawa. Attention. Attention, tizame. Mungu katsina zimshindao. Kana zimshindao. Mndru kamba bofu ye situation yangu ngiyo ndziro tsitsaha makartasi hata katsukiri utizame. Mungu ngudjo hunika, yende udjo wakati adjo kahunika. Pvanu tsitsaha mdrume hata iba mdjo utizame, ngodjo hundra mdrume, Mungu nde udjuwa. Mungu katsina zimshinda. Bofu pvanu tsikandza nizaye tsende lapitali traitement wa mwana. Attention. Utsishiriki ya umba. Mungu katsina zimshindao. قال كلا. Mtrume Musa hamba كلا، كلا، كلا. Hamba tsidjau, tsidjau, tsidjau. Hamba riparisiwa ni ndo. Rizingarwa ni ndo. إن معي ربي سيهدين. Hamba ngami pvwadzima na Mnyezi Mungu. إن معي ربي. Ngami pvwadzima na Mungu سيهدين, ngudjo nivukisha. Mungu kana unibulia nangamiziwa. Tsiamini Mungu kana unirantsi. إن معي, yo hambwa confiance totale. Quelle confiance de Moussa. Oh là là, quelle confiance. Confiance totale. Iyo yo hambwa confiance, tsi djimra hamba confiance totale. Watukufu. Iyo yo hambwa ndrini? Confiance totale. Iyo confiance ya kweli. Iyo confiance ya kweli itsona hata mba tabu. Imagine situation, angalie. Imagine. Angalie différence. Mtrume Musa, ngende ina 600 000 personnes. Mtrume Musa hamba, "إن معي ربي." Mngu nge pvamoja na wami, mimi tu, mimi. Angalia Mtrume Muhammad sallam, wakati yandjo harumwa le panga, ila grotte. Abu Jahali yahadja, Bakr Siddiq waili. Wabwandana. Mtrume hambia Abu Bakr Siddiq ndri, قال: لا تحزن. Utsike mhara, إن الله معنا. Mngu nge pvamoja na wasi. Fundi. Ndjelewa. Mtrume ngende na Abu Bakri wo waili. Mtrume hambia Abu Bakri, "إن الله معنا." Mtrume kadjamba Mngu nge pvwadzima nami wa mi she mimi. Hamba Mngu nge pvwadzima nasi, ndami na Abu Bakri Siddiq nge pvwadzima nasi. Na hula Musa hamba Mngu nge pvwadzima nami. Sababu hindri, hauka Banu Israila wontsi pia wakoreleya watsife. Banu Israila, Mtrume Musa hara waono uka kapvatsi shuwa sha upvira. Pvahe Mtrume Musa hamba, "إن معي." Hamba ndami she, Mngu nge pvwadzima nami, ngudjo nivukisha, ngami sûr. Hauka ngudjo ka ulo pvala ngona doute. Mtrume Musa hasanta, ngudjo ka ulo pia ngona doute. Pvahamba, "إن معي." Ngami pvwadzima na Mngu, ngudjo nivukisha, uka mi ntsina doute, nyi ka nganyina doute. Sha Mtrume kadjambia Abu Bakr Siddiq uka, "لا تحزن إن الله معي." Utsikeni haraba, Mngu nge pvwadzima nami. La, Mtrume hamba, "إن الله معنا." Mngu nge pvwadzima nasi. Hauka Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr katsina doute ha Mwenyezi Mungu. Mtrume hadjuwa uka Abu Bakr Siddiq katsurela yatsife. Sha Abu Bakr Siddiq hamu yakanayo, Mtrume yatsiulwaya. Abu Bakr Siddiq hambia Mtrume uka mi ntsina hamu, bo Mtrume katsifu, mimi ça va. She hamu yahangu ndawe, bo Mtrume utsife, ba bo umma wangamia. Pvahe Mtrume hambia uka, "لا تحزن." Utsikane huzuni wa Bakr Siddiq, "إن الله معنا." Mngu nge pvwadzima nasi, hauka ngamdjo ka we hu amini ngawe na confiance, dje namna nilo na confiance. Sha Musa, hadjo ka ndro he kwatsina confiance, hamba, "إن معي ربي." Allah, Allah. Watukufu, ze minutes sa ngazendo zahise. Ze minutes ngazendo zahise, na pvala mi handza nifanye darasa harimwa chambre, nike libre hakura hano salon. Sha leo tsi homo programme, ze programme zo harimwa chambre, mdjo nisamehe. Watukufu, Mtrume Musa hamba, "كلا إن معي ربي سيهدين." Direct, ye confiance ya Mtrume Musa. Ye confiance ya Mtrume Musa yerumia. Mwenyezi Mungu hamba hindri, "فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين." Mwenyezi Mungu hamba, "وأوحينا إلى موسى." Rimbesheya ze formation no wahayi ne ze amri ha Mtrume Musa. "أن اضرب بعصاك البحر." Renge mbuda ureme bahari. Imagine. Ika wotsi mndru ulo na confiance hadjo djuzisa, ehunda huna dahu. Ye Mwenyezi Mungu kutsureresha malaika wadja wawana na Firauna, no. Firauna wo kadjastahiki hata yadje yaulwa ni malaika. Mlawo na rama Firauna wo. Firauna wo hata kadjastahiki yapveshwa jeshi lalo mbinguni. Firauna, iharende. Mbule yadjo harimwa emadji yao. Zabari ndji, tuliya ba ngodjo ona. Hauka Firauna hatakabari Misri hamba ukana, "وهذه الأنهار تجري من تحتي." Ye miro ya madji inu, inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Bahi Mungu ngutso mzamiso harimwa yala madji yamba ngiyo harimwa ze amri zahe, yaone ukaya madji yao ewe yayandiso Allahu Rabbul Alamin. Harimwa ye Firauna hamba, "وهذه الأنهار تجري من تحتي." Ye miro ya madji inu ngiyo hontsini mwa ze amri zahangu. Pvahe Mungu atsokenda yapvitse pvo dju. Yatsokenda mzamise yo. Hambe madji yao ingo harimwa ze amri zaho. Basi mtso uzamisa harimwa yo rangaliye kezo kweli, ngao harimwa ze amri zaho, uyaziya tsi huzamise bo Firauna rwone. Mwenyezi Mungu nde mtukufu, tsina zimshindao. Basi Mwenyezi Mungu hambia Musa, "فاضرب بعصاك البحر." Renge mbuda ureme bahari. Musa harenge mbuda hareme bahari. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Ye bahari ibuha ndzia 12, 12 chemins. Angalia Mwenyezi Mungu namna yasaidiye Banu Israila, ishiya, namwishiye. Wanadamu wanu ze roho zawo nkutsu, Mayahudi wala ramwa buja, Mayahudi ndo buja. Ishiye Banu Israila wanu. Mwenyezi Mungu hamba, فانفلق. Ye bahari ibuha ndzia 12. Ye ulo yapvo ishiya ndo na tapari mwe bleu pvala, isheleze dakika baka zondo zahisa. Mra tapari mwe bleu GM pvala, tapari mwe GM. Kanga nyapvo. Ye bahari, kaidjabuha chemin ndzima, kaidjabuha ndzia ndzima, ibuha ndzia 12, 12 chemins. فانفلق. Mwenyezi Mungu hamba ipasuke bahari. فكان, irendeha, كل فرق, haina ndzia pvala, كالطود العظيم, hama milima, montagne. Itsobuha ndzia ziheza milima, milima, montagne, ibuwa pvo hari. Waheya na montagne, ibuwa pvo hari. Waheya na montagne, ye bahari ishanje irendeha milima, ibuwa ze ndzia. Za bahari ndzia 12. Hauka Banu Israila ngwao kabila 12. Banu Israila 12 kabila. Ngwao kabila 12. Basi Mwenyezi Mungu kadja kandza watabihe ka ngwapvirao. Watsudjamba tsengela iho ba hunsasanya. Mungu habuwa ze ndzia 12. Haina wandru wadjopvira normal. Wanu wapvire hunu, wanu wapvire hunu. Angalia, Mungu kadjabuwa ndzia ndzima. Habuwa ndzia 12 harimwa ye bahari. Ili utsudjamba karisasanya na ritawe. Wanu ngwapvira hunu, wanu ngwapvira hunu, wapvire normal. Wapviri Mungu hawahifadhwi wavuku. Firauna hadja pvala. Ntswandza niletse kiswa iba tsika tsivumbwa juzi, eza hundra Firauna pvo yakahufa, yakahangamia, yambia Mwenyezi Mungu, ya upara Musa, yamsaidiye Musa yadaza, Mwenyezi Mungu yapara Musa, mbio kana Musa hautsaha nkado mengo mfukare msaidiye, kudja msaidiya, ika hanipara wami msaidiye, tsudjo msaidiya, Musa yamwambia Firauna, yapare Mwenyezi Mungu, Firauna yandiswa utabatani, tsi amini sha dobi, dola wa Banu Israila, sha katswandza avumbwe Mungu, malaika ya dzuba, yarenga kafu, yamwambia الآن, yenda pvasa wandzo uwambe ngosilimu, apvo ufao, na tsiba kutswandza avumbwe ledzela Mungu, ntswandza ndadjeze dibaye. Hayizo Firauna hadja hazamisiwa. Ye Banu Israila waziwono ho matsoni hawo. Firauna hazama. Lene le jeshi lahahe. Wafu wontsi pia. Pvo wazama wahafa. Ye bahari tsena, Mungu haridayiredjeze namna yakaya. Pvo Firauna yahafa yazama, ye bahari Mungu hayiredjeze namna yakaya. Hadungana. Daye ne Banu Israila ngwendao. Ishiya. Mwenyezi Mungu elezo. حتى إذا أتوا على واد، wawaswili. وجدوا قوما يعكفون على أصنام لهم. Wawaswili wavuku nene balila. Wawaswili ndziani. Ye Banu Israila waparisa wandru waabudiao sanamu. Wandru warenge sanamu, statue, wasiabudia. قالوا يا موسى اجعل لنا آلهة كما لهم آلهة. Le Qur'an. Wala Banu Israila wambia Mtrume Musa uka bo Mungu, ingonodje ika hurifanyilia sanamu, rilirenge rilifanye ka nde Mungu wahatru, ridoliabudia, rike hama ndo wandru wala bangono wala ngwona Mungu wahawo tsi wala ngwaabudiao sanamu. Musa hashangaya. Subhanallah. قال سبحان الله. Musa hashangaya. Ha? Undani. Epvanu mreni. Epvanu kamdjawoneza pvira pvaha. Ngamwandzo Mungu waza. Bani Israila. Apvaha Firauna. Mtrume Musa hasa vuku nele bala Firauna. Apvasa sandjo harimwa le baya lahe Banu Israila. Yapvo yahambwa ye Boeing bo mze isa indjio harimwa ze zone turbulence. Yapvo ye Air Darassa, yo hambwa isa indjio harimwa ye udobo harimwe mnofu.